Construir equilibrio y salud mental es un trabajo. Naturalmente venimos de un mundo bastante enfermo, a sociedades bastante quemadas y enfermas, entonces la verdad que estar más o menos equilibrado y construir salud mental en este mundo es un trabajo extra que tenemos que hacer. Bueno, pero es algo que nos impone la vida, no tiene por qué ser algo tortuoso. Yo creo mucho, por ejemplo, en la fuerza curativa que tiene la naturaleza. Y cuando hablo de naturaleza hablo del entorno verde, de los animales, de ir lo máximo que se pueda al mar, a la sierra, a la montaña, al río. Creo mucho en el poder de cómo la naturaleza nos baja y cómo nos enseña con sus ritmos, con sus pausas, las flores, los animales, los árboles, los pájaros. Creo mucho en esto. Caminar descalzo por el pasto, meterse en aguas naturales. Yo creo mucho en la posibilidad que nos ofrece la naturaleza, que está alrededor nuestro todo el tiempo. Yo estoy acá ahora en Mar de las Pampas, a 100 metros del mar, en Puerto Deseado, un lugar que me gusta a mí, muy rústico. Vengo 6, 7 veces al año, me levanto, tengo mis rutinitas, hacho, corto madera, alimento mi hogar a leña, me tomo mis mates, escribo, leo, abrazo a mi perro, a mis seres queridos. Y yo creo mucho en esto. Traten de acercarse lo máximo que puedan a la salud, a la naturaleza. No todo es psicoterapia, no todo es hacer deporte. No, también es esto, es ir a la naturaleza que nos cura y que nos enseña con sus tiempos y con su frecuencia, nos enseña a vivir también. Buen fin de queridos.